Nan dam cio hna maw? Thonghnih 25 Dipa ni 17 thawngpang thar rak ngai ṭi ding in kan in sawm ṭhan hna. Maimung ṭha bor ka si. CNF CNA caah Puchung Batu 14 Fellowship nih RM 3000 an pek ṭhan. Malaysia ram Puchung khuapi ah hrambunhmi Puchung Batu 14 Fellowship nih Chin Miphun Ralkap CNF CNA caah tiin RM 3000 an pekchanh ṭhan kong Chin National Front Regional Committee Malaysia nih December ni 16 ah an thanh. A liamcia 2022 kum zongah khan Khuachung Batu 14 Fellowship nih India rupee 86,737 nan rak kan kuat i 2024 kum zongah sing 40 nan rak kan kuat bal cang. Atu bantuk in ram le miphun caah a pechantu Khuachung Batu 14 Fellowship hruaitu hna le chungtel vialte nan cungah kan i lawm tuk hringhran tiah Chin National Front Regional Committee Malaysia CNFRC Malaysia nih an lunglawmhnak an langhter. Chin Brotherhood tel in hriamtlai phu 19 nih Spring Revolution Alliance SRA an dirh. Kahdohnak ah an ṭangṭi cang lai. Chin hriamtlai phu ruk fonh nih an dirhmi Chin Brotherhood tel in dohthlennak hriamtlai phu 19 nih Spring Revolution Alliance SRA an dirh kong December ni 15 ah cathanh an chuah. Spring Revolution Alliance SRA hi dirh ding in a luancia 2025 May thla chungah khan dohthlennak hriamtlai phu pasarih nih an rak thawk i November a zarhkhatnak ah khan phu 14 tiang kan karh. Cu hnu ah November 21 in 23 tiang nithum chung tonbiaruahnak kan ngeih hnu ah Spring Revolution Alliance SRA cu dohthlennak hriamtlai phu 19 nih kan fehter hi a si. Spring Revolution Alliance SRA chungtel hna cu 96 Soldier PDF, Burma Army BA, Burma Liberation Defense Force BLDF, Burma People Liberation Army BPLA, Chin Brotherhood CB, Danube People Liberation Front DPLF, Force for Federal Democracy FFD, Generation Z Army GZA, Karenni Nationalities Defense Force KNDF, KRF, Magway PDF, Mon State Revolutionary Force MSRF, National Liberation Army NLA, People Independence Army PIA, PNDF, KKPPDF KD, Sagaing PDF, Student Armed Force SAF, Yo Army YA le Yo Defense Force YDF tiin phu 19 an si i kan sin ah a rak i tel kho rih lomi dohthlennak hriamtlai phu vialte zong kan phunglam he aa tlak ning in kan sawm rih hna lai tiah Spring Revolution Alliance SRA nih an langhter. Cu pinah chankhat hnu chankhat in tualchung mi hna nih an hal lengmangmi le pau dohthlennak i kan chunmang a simi SSPC ralkap nawlngeihnak ṭhalo hrawh ding le federal democracy phunglam a chuah khawhnak ding caah hmunkhat ah ral kan doṭi lai. Cun SSPC ralkap nih tualchung mi hna cungah a lamkip in ralkap phung an buar i SSPC ralkap kut in Myanmar ram mizapi a rannak in an luat khawhnak ding caah Spring Revolution Alliance SRA nih pehzulh in ral kan doh lai. Pau dohthlennak i tlamtlin lonak a ummi vialte hi kan si khawh chung in kan remh lai. Kannih cu ramkhel kong, ral kong le kan i tinhmi rian kong ah kan i bawmchan hna lai tiah Spring Revolution Alliance SRA nih an thanhmi ah an langhter. KIO KIA le India cozah kar ah a thlithup in minsen an thutpimi thawng cu a dik lomi a si. Kachin Independence Organization KIO KIA le India cozah cu vawlei tang in a chuakmi thil mansung cawk dingah a thlithup in kaphnih kar minsen an thut timi thawngpang cu a dik lomi a si kong KIO KIA in chimnak nawlngeitu. Kunal Nobu nih December ni 16 ah fehter in a chim. Hi kong hi Silicon Valley Time timi website pakhat nih December thla thawk ah khan a langhter i December ni 14 tiang ah Myanmar ram media cheukhat zong nih an langhter ve. Hi kong he pehtlai in KIO KIA in chimnak nawlngeitu Kunal Nobu nih cun Kachin min hmang in Tuluk le American kar ah ramkhel lentecelhnak sawh a si i American lobby pawl nih an ṭialmi a si. Kanmah lei nih zei bantuk minsen thutnak hmanh kan tuahmi a um lo. Cucaah hi kong hi a dik lomi a si tiah chim ka duh ko. Tuluk le American kar i ramkhel lentecelhnak men a si ko lai. KIO KIA nih hin zeihmanh tuaktan loin thil kan tuah sawhmi a um lo tiah Kachin News ah a chim. Silicon Valley Time nih cun KIO KIA le India cozah nih a thli tein kaphnih kar ah hnatlaknak minsen an thutmi hi strategy kong he pehtlai in rianṭuanṭi dingah tlamtlinnak Silicon Valley Time nih cun KIO KIA le India cozah nih a thli tein kaphnih kar ah hnatlaknak minsen an thutmi hi strategy kong he pehtlai in rianṭuanṭi dingah timhlamhnak an ngei a si i Myanmar ram nawlngeihnak a hrawk khotu tuahsernak pakhat zong a si tiah a langhter. Kachin ramkulh chung.